Mauni tambag ni Bay Ramon sa mga minyo na mga idol. Ning babaw sa kalibutan mga idol, gitaganaan tagsa kapari sa Ginoo. Mao kining atong asawa ato gikunong panggaon kuno. Tagsara doklon, laktod pa istorya tagsara pud bunugon. Bitaw joke ra mga idol pero paminawalan niyo ang istorya ni Bay Ramon. Mao gid na atong sundugon mga idol. Abi no bay, so tiyan lang gawin mo kay isawa bay. Ayaw ginaw na lang laing babae bay. Kaya ning babos kalibutan bay, ang tao bay gitagan-an o pare sa atong matag usa sa tao. Tinuod bay. Kaya imo pangita. Usara ka po bay, usara. Usara. Ano mang imo madaghanon? Nga naman nasakitan. Dili na maayo bay. Ay, pananglitan imong asawa maghibaw na akay lain. Unsa may bation sa asawa di bagoon? Suko ay pananglitan ang imong asawa. Mutugbang sa imong gibuhat. Unsa man sa imong bation sa Bati kayo ba noon? Lain kay laway kay paminaon. Magpinanggaay, magtinawray. Oh, sus mga idol, grabe ha bilima. Saludo ko di ba? Sa biliman ko. Mga idol, mga to mga pulong ni Bay Ramon nga dili matukib. Abi mo bay, ang babae bay. Nabiya. Unsa pagkabati basta man nagtiayon mo ang ato ang gisaad sa atong pagkasal kamatayon utlanan mo ato ang dulngan dili kay ang ato ang kinabuhi nga tungod maglipay ta sa laing mga butang kay parang labaw pa sa tong asawa. Bisag unsa pa ka batis dagway sa tong asawa og purma, bisag unsa pa ka batis dagway sa tong asawa og purma basta ang atong asawa gyud higugmaon ginato kay mao na Gipanaran sa altar sa Kaminyoon. mao na gihatag sa Ginoo nga mao imong kauban ngadto sa kamatayon. Still nasa ko yung mga pulong pagtulunan nakuha ni mo bay. Naagyo ko'y nakuha nga pagtulunan ni Bay Ramon mga idol. Ang ngayon yun siya nga mahimong pastor.